At a time when technology is widely used to provide solutions, a new app has been developed to help the victims of the fastest growing crime in the world, modern slavery. Slavery, often the result of human trafficking, affects more than 40.3 million people worldwide, with the highest prevalence in Asia, but victims remain widely unidentified. Slavery is hidden in plain sight, imposed upon vulnerable people who often have no awareness of their rights and no way to seek help. This is why the identification of victims by law enforcement and NGOs is the first crucial component of rescue operations. Assuming frontline responders know how to recognize suspicious situations, one of the main issues when it comes to identification of victims is language barriers. Victims of slavery are often migrants who have been trafficked or traveled to their workplace from another country. These people are deceived about the work conditions offered to them, trapped in that bondage, have no idea of their rights, and they have no way to communicate because they do not speak the local language. If they are approached by NGO workers or officials, but no translation service is available at that time, they are likely to lose the only opportunity they have to be identified and helped. Trust is also a big issue, as interpreters may be bribed or not sufficiently trained to correctly identify the victims. And then there is fear of reprisals. Victims are often interviewed near their exploiters or traffickers, or know they're being watched, so they will not speak up. The app we developed aims at being a cost-effective solution to all these challenges. Apprise was developed to empower potential victims to identify themselves in a straightforward way. The app is downloaded on the frontline responder's phone, but is ultimately a tool in the potential victim's hands. We work with several stakeholders to design an app that is user-friendly and appropriate for use within Thailand, the country where we're currently piloting. We developed screening questionnaires for different scenarios and translated them in the most common languages among migrant worker communities, including a number of dialects of Thailand and Myanmar. The questions are audio recorded, and the app uses their responses to understand the vulnerability of their situation. This way, in a matter of minutes, we hope to give voice to people who would otherwise never have one. Apprise is currently being piloted in various regions to assess how technology could improve the identification of victims by NGO workers. Sompong Srakao and his team from the Labor Rights Promotion are testing Apprise in the Sumat Sakon region. แต่เราแอดซูมครั้งแรกว่าเราก็คิดว่าเราไม่ได้ไปเจาะที่เรื่องของค้ามนุษย์หรอกเราก็คิดว่าเขาถูกละเมิดมาไม่ว่าอันใดหนึ่งหรือว่าทำงานที่ผ่านมาเขาไม่ได้ความเป็นธรรมเราเอาเราไปใช้ได้ Another NGO testing Apprise is Telamares, who supports migrants in accessing legal and social services in addition to offering emergency shelter. ทำงานลงเรือลำปูนไม่มีอะไรต้องการเลยแต่ที่ผมอยู่ที่ตากเนี่ยไป2 ปี1 ปี 2 ปีครึ่งโอ้ทำงานลำบากเลยดีเลยมากๆเลยตามดีอย่างนี้ก็เวลามีโทรศัพท์อย่างนี้ก็ใช้ได้ง่ายไม่ต้องพูดอะไรอย่างนี้เอาแต่โทรศัพท์ฟังอย่างดีก็กดไปก็รู้แล้วถ้าเขาอยากจะช่วยเหลืออะไรก็กดไปเขาก็รู้ความรู้สึกอะไรได้เป็นยังไงต้องการอะไรมีมากครับเวลาเราลงไปเนี่ยเท่าที่ร่วมประชุมแล้วก็ร่วมทำงานกับทางคณะเนี่ยนะครับผมเห็นว่าถ้าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันสามารถติดต่อสื่อสารได้โดยตรงคือผู้ถูกแรงงานเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้โดยตรงแล้วก็ฟังภาษาของตนเองได้นะครับแล้วก็สามารถตอบคำถามได้ด้วยตนเองโดยที่ไม่ต้องกลัวเลยว่าใครจะได้ยินข้อมูลการคำตอบคำถามของเขาเนี่ยผมว่ามันดีมากนะครับมันจะสามารถทำให้เราสามารถคุ้มครองแรงงานนะครับแล้วก็ปราบปรามการค้ามนุษย์ในภาคประมงในเรือประมงที่อยู่ในทะเลได้ดีมากครับ